Oke, kita lagi review guys. Kawan-kawan semua yang masih sibuk kerja, selamat bekerja. Ini saya. Kita sekeluarga lagi ada di Antapan Waterfall, tepatnya di Bali. Agak ke atas 30 menit sebelum Danau Beratan di Bali. Nah, ini posisi air terjunnya sangat cantik dan menggoda. Kali ini kita hanya berempat di sini. Ini layaknya seperti air terjun pribadi, air terjun private. Nah, ini tuh. Nah, ini lengkap dengan toilet. Yang mau mandi ganti baju di sini. Nah, sekarang perjalanannya lumayan cukup jauh kalau dari Denpasar, kurang lebih 2 jam menggunakan kendaraan dengan berjalan santai, mobil. Ini benar-benar sepi loh, benar-benar sepi. Nah, ini tempat-tempat mau main air di sana itu boleh-boleh saja, dan memang masih sangat asri ya, sangat-sangat asri. Dikelilingin oleh pohon kelapa, kita bisa lihat kanan kiri kita pohon kelapa semua. Oke guys, ini buka tadi sampai dengan jam 5. Tiket masuknya pun murah meriah, lebih mahal harga satu paha McD. Maaf saya sebut merek. Jadi tiket masuknya pun cukup murah meriah untuk orangnya. Nah, yuk berkunjung ke sini yuk. Ayo yang mau ke sini. Sangat-sangat nyaman dan asri. Nah, kita kunjung sini, kita lihat ada apa di sini. Nah, air datang dari sana dan juga dari sini. Jadi memang sangat-sangat indah sekali kawan-kawan semua. Masya Allah, Barakallah. Nikmat Tuhan mana lagi yang kau dustakan?